ду хьовсархошка. Могушалла, ирс, аьтту а болуш, доьзале, йиш-веший, гергарчеран вонаш ца гуш, гӀоза декъала дехийла шу а, тхо а, вай дерриге а. ХӀокху нохчийн меттан институтехь оха дӀадолийна цхьа гӀуллакх ду, цхьа болам бу, нохчийн топонимийн хьокъехь къамелаш деш. ТӀаккха кхул хьалха а масийтта къамел хилла, тайп-тайпанчу темица и къамелаш дина. Тахана а иштта цхьа ладогӀархошна тамаш а хетий, царна пайденна а хир ду аьлла хеташ долчу кепехь къамел хӀотто хьовсур ду вай. Вай хьалха ма-аллара, юха дагадаийта боху ас, топонимаш, топонимаш, уьш географический цӀераш ю уьш, вай меттигаш тохкаш йолу, арахь йолу географический меттигашна, ирзешна, лаьмнашна, шовданашна, боьлкашна, Ӏаннашна, раьгӀнашна цӀераш тохку вай. Оцу юкъахь хила мега, тӀулг хила а мега, дитт хила а мега, шен цхьа цӀе йолуш, тӀаккха нохчийн дахарца, нохчийн историца, нохчийн культурица уьйр лаьттина, уьйр тасаелла зӀе йолуш йолу цхьацца иштта объекташ олу оьрсийн маттахь, меттигаш хила тарло. ТӀаккха царна техкина цӀераш хуьлу. И цӀераш оцу вай юьйцуш йолчу оцу меттиган, оцу топонима маьӀна достуш, оцу чу диллина долу маьӀна довзуьйтуш хуьлу. ТӀаккха, масала, Коьжалг ду вай аьлча, и хӀунда боху, и хӀун ду? ТӀаккха и муха дозаделла ду и дош, и топоним нохчийн дахарца, нохчийн историца бохуш дерг оцу чохь гуш ца хуьлу иза, и дийца дезаш ду, Ӏамо дезаш ду, довзийта дезаш ду иза. ТӀаккха Сулейманов Ахьмад, нохчийн къоман гӀарваьлла яздархо, тӀаккха историк хилла волу нохчийн сийлахь кӀант, дахарехь шен куьг кхочуш долчу некъаш тӀехь халкъана пайденна дерг дукха дина кӀант ву иза. Цуьнан тоьллачу гӀуллакхаш юкъахь, белхаш юкъахь тахана цӀе йоккхуш дерг, даха дисинарг Нохчийчоьнан топоними ю цо хӀоттийна йолу. И топоними юха а, юха а йийца езаш ю иза. И Сулеймановс йийцина Ӏан езаш яц. Тахана ас бохург ца деза суна, ас, со санна волчу кхаа, пхиъ, 10 стага дийцина Ӏан дезаш дац. И топоними, оцу топонимаш чу дехкина долу и маьӀнаш, хӀорамма шен-шен юьртахь, хӀорамма шен-шен доьзалехь, ишколехь хуьлийла иза, хьуьжарехь хуьлийла иза, тӀаккха диканехь, вонехь адам гулделлачохь хуьлийла иза, къаьстина кегийчарна и довзийтар баккхийчийн декхар ду. Со хӀокху Министерство образования, хӀокху чу йогӀуш йолчу нохчийн меттан института тхов кӀелахь болх беш ву со, тӀаккха исторический географи а, мохк бовзара лаборатори аьлла ю тхан лаборатори. Оцу чохь масийтта некъаца белхаш бу беш, ткъа соьга кхаьчна дакъа оцу топоними тӀехь болх бар ду. ТӀаккха кӀоштарчу ярташка дӀаса а лелаш, оцу ярташка со вахча, хӀокху тхайн министерство декъехь йолу дела, ишколашка воьду со, тӀаккха куьйгалхочунна тӀе а кхочий, цо юьртахь и топоними гӀуллакх девзаш, и дийца хууш болу нах карабой. ТӀаккха юьртан имам хуьлийла иза, юьртда хуьлийла иза, я юьртара къаной хуьлийла, я кегийраш хуьлийла, и гӀуллакхаш девзаш, дийца а хууш болу нах оцу тӀе а кхойкхий, оха и болх бо. ТӀаккха и санна болу нах тахана ярташка вахана дӀаладоьгӀчи, вайна моттахь уьш дукха а ца хилла. Уьш кӀезиг бу. Цо хӀун боху? Хьалха дӀахӀоьттинчохь эвла юккъехь, я кетӀахь, я вогӀуш воьдуш, цхьанхьа регӀахь, некъа йистехь воккхачу стагана тӀекхаьччу хенахь, хьажал, жима къонах, хьо сиха ма вац, цхьа кӀезиг собар дел, ас цхьа хӀума дийца хьуна, олий, къамел деш Ӏедал дара со жима волчу хенахь, суна дукха девзина иза. ТӀаккха шайн гӀуллакхе, балхе воьдучуьра со цунах гӀа а йой, тӀаккха довзийтора, хьажал, дӀо лаьтташ болу и хен гой хьуна, дӀо и поп гой хьуна, дӀа шовда гой хьуна, иштта и цӀе ю хьуна цуьнан, цундела тиллина ю хьуна цунна и цӀе, бохуш, соьга дахарехь дукха меттигаш иштта йийзина, со жима волуш дина йовзийтина ю суна. ТӀаккха Сулеймановс оцу декъехь боккха болх бина, тӀаккха дуьххьара и дӀадолийнарг и вацахь а, тоьлла болх бина, иштта вай динчу республикехь уьш вовшахтоьхнарг Сулейманов вара, цундела Сулейманов топоними аьлла, йоккха цӀе йоккхуш, яха йисина ю и киншка цуьнан болх. Оцу топоними Ӏилмане сан безам кхоьллинарг, суна и шовкъе динарг и ша Сулейманов ву, хьан хӀинца чу Дала гечдойла, Дала декъал а войла иза, вирзина меттиг Дала декъал а йойла. ТӀаккха ТӀурдиг-Ботарара ву со, цигахьа 8 класс бен кхин ишколехь ца хилла, Сесана интернате 9-гӀа, 10-гӀа классе деша ваханера со, со, сан классехь хилла тхо бархӀ а. Цхьа йочане де дара-кх иза, ноябрь чекхболуш делахь, декабрь болуш делахь, догӀу, дарц, цхьа тӀов йоьлхуш, цхьа шийла, цхьа цӀаьмза де дара иза. ТӀаккха шоьнара охьавеана хиллера иза, 5-6 километр гӀаш Сесана веана, иза тӀайх дехьа ма ваьлла, оцу юьрта йистехь йолчу оцу интернат чу веана, цига чохь тарвелла. Юха тхайн урокаш кечам беш долу зал чу тхо ТӀурдиг-Ботарара бархӀ а хьавоьлла шу аьлла, тхо ара а даьхна Сулеймановна тӀедиги. Юха тхан дог эцнарг а, тхан хетахь самукъадаьлларг а, уггар а тоьлларг хӀун дара, нохчийн тоьлла кӀентий шу ду-кх аьлла, хӀоранна тхоьга салам куьг кховдош. Оха эхь хеташ, тхайн марзделла доцург и долу дела, цуьнан куьг схьа а лоцуш, иштта тхан чӀогӀа дог ийцира цо. ТӀаккха ша вай мехкан паспорт хӀоттош араваьлла лелаш ву. ТӀаккха хӀинца шу ТӀурдиг-Ботар ду боху, шу куьйгалхо, директор волу Хатамаев Ӏела шена чӀогӀа дика вевзаш ву. ТӀаккха цо кхиийна болу дешархой, уьш муха хила беза а хаьа шена, шу иштта хирг хиларх дог тешша а ву со аьлла, иштта тхуна и цхьа даздина декхар тӀе а дожийна, иштта тхоьца къамеле ваьлла, оха тхан юьртара топонимаш ягаръеш тхайна хууш ерш дӀаяздайтира цуьнга. Ну, иза вайна массарна а хаьа, тхан хенахь, тхан заманчохь дерг дийца тхан корматалла а яцара, я хаарш а дацара, тхайна хууш дерг оха дӀа а дийцина, цо уьш книга тӀехь ара а яхара. ТӀаккха хӀетахь дуьйна и топонимийн тема даг чохь, хье чохь ю сан, ойланехь ю сан даима. ТӀаккха суна иштта Дала ма-лоьххара хӀокху институтехь и топоними тӀехь болх бан стаг веза аьлла, иштта со и топоними Ӏалройн кӀотаршкахь 12 кӀотар ю уьш, церан топоними хӀотторан болх беш вара со. ТӀаккха иштта оцу некъаций и гӀуллакх девзинехь а, Хьамзат, Умханов Хьамзат куьйгалхо ву. Цо иштта хабар даийтина, хьавалахьара аьлла, иштта веана, иштта нисвелла со. Со воккха а ве, оцу топоними некъехь Ӏилман болх бан сайн кархдалан, сайн кхажбалан воккха а ве со, хӀунда аьлча суна сайн сина, сайн кхетамна чӀогӀа цхьа самукъане эхь аьлла хеташ болх бу хӀара, цул сов, тӀаккха цхьацца адамаша, наха, со ярташка ваханчохь сайга дечу къамелашца, тӀаккха сайна иштта хастамаш беш, шайн хьаькамашка а алахьара, баркалла алахьара, хӀара болх дӀа ма таса алахьара, Сулейманов киншки юкъа мухха делахь, шайн юрт юкъа ца йоьдуш йиснера, шаьш чӀогӀа вас йолуш ду, дегабаам болуш ду шаьш, кхин цхьанне бехк буьллуш дац шаьш, иштта юкъа яхийтахьара шайн бохуш, чӀогӀа и лаам болуш нах карабо. ТӀаккха цундела оцу нехан къамелаша, цара хадочу мехо а, царна и дош хеташ хилар, и дерриге а девзаш, мел мехала ю топоними, мел боккха мах бу цуьнан, мел маьӀне ю уьш. И цуьнан сурт хӀоттийна-кх аса сайн ойланехь. ТӀаккха со тахана, бакъдерг аьлча, оцу тӀехь къахьега юкъа ихкина а ву, къахьоьгуш а ву. ТӀаккха хӀокху кхоалгӀа шо ду со кхахь болх беш волу. ТӀаккха дӀадаханчу шина шарахь хьоха Нажуьйта, Ведана, Курчалой-Эвла, Гуьмсе, йиъ кӀошт. И болх теллина оха, хӀора юьрта дӀадоьлхуш, эццахь болу говза нах гулбеш, цаьрга язйойтуш. ТӀаккха шиъ велахь, кхоъ велахь, виъ велахь, и информаци тхайна луш болчу нехан цӀе а, фамили, бух дӀа а язйо оха. ТӀаккха оцу тӀехь йоццу истори очерк юьллу оха оцу юьрта. ТӀаккха цунна гонах йолчу истори, яртийн паспорт хӀоттадо оха, цул тӀаьхьа и топонимаш дӀаязйо. И топоним нохчийн меттан грамматико ма-бохху ца язйо оха, тӀаккха оха тхан куьйгаллиций, тхан Ӏилманчашций барт бина, и сацам бира оха, олуш ма-хиллара, оцу юьртахь болчу нехан матта тӀера схьа ма-доллара дӀаяздо оха иза. Ткъа грамматика шен бакъонаш ю нийса яздар. Оцу наха ма-оллара дӀаяздо, хӀунда аьлча цара олучу дашна чохь ду и цуьнан декар а, цуьнан маьӀне башхалла. Ткъа дуьххьара и топоним иштта дӀаязйо оха, цул тӀаьхьа оьрсийн маттахь транскрипци ло оха овларш юкъахь. Цул тӀаьхьа кавычкаш чохь оцу топоним оьрсийн маттера долу гочдар кеп ло оха. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу топоним кхолладалар а, цуьнан ехаш хилар а, тӀаккха цуьнан дахарехь адамашна цуьнан долу маьӀна довзуьйту оха. Цул тӀаьхьа юьрта юкъ лоций, оцу юьрта юккъера дӀа, къилбехьа, къилбаседехьа, малхбузехьа, малхбалехьа, мичахь меттехь Ӏуьллуш ю, лаьтташ ю и топоним. Иза гойту оха, оьрсийн маттахь аьлча, юг, север, запад, восток олий. Цул тӀаьхьа оцу юьртан юккъера дӀа, иштта цхьа куьг хьажийначу хьесапехь, цуьнан юкъ мел хир ю 100 метрашкахь, 1000 метрашкахь, и юьллу оха. Иштта и параметраш йолуш хӀоттабо оха, тхоьга цхьацца ярташкахь болу нах ала а, иштта и дича хӀун дара те, аша иштта яздахьара, шайна иштта бегӀийла хетара бохуш верг а хуьлу, тӀаккха тхайн юурчу хьесапехь иштта болу цуьнан хаамаш чу беллачхьана, тахана тхан йолчу форматехь и топонимаш иштта билгалйича кхачо йолуш хеташ, иштта еш ю оха иза. И йиъ кӀошт ас ма-аллара, цхьа болх бина баьлла, тӀаккха 12-13 эзар топоним хир ю уьш, билгалдина тӀехь болх бина, хӀинца книги юкъа яхийта кечъеш ерш. ТӀаккха и белхаш оха бечу хенахь, тхуна и топонимик гулъеш, оцу тӀехь шайн хаарш схьалуш, болх бина нах 200 сов стаг, церан цӀераш хир ю оцу тӀехь. ТӀаккха оха тхайгара цхьа а хӀума кхуллуш дац, оха тхайгара цхьа а хӀума, оьрсийн маттахь аьлча, фантази еш хӀума а дац. Оцу юьртахь болчу наха буха шайн цӀераш а йохкуш, шайн юьртан топоними хӀотта а йой, гул а йой, тхоьца и накъосталла деш болх бо, тӀаккха оха тхайн хила езачу формате а йоккхуш, и талламаш а бой, иштта юьстахйуьллу иза. ТӀаккха Умхаев Хьамзат, ас ма-аллара, тхан куьйгалхо а ву, тӀаккха ас хеста ца вара, иза дукха нахана вевзаш а ву, нохчалла а йолуш, нохчийн дог а долуш, нохчийн оьздангалла а йолуш, тӀаккха нохчийн къоман Ӏилма хир дац те, йоза-дешар хир дац те, мотт ларлур бац те бохуш, и дог-ойла йолчу нахана юккъехь билгалваьлла нохчийн дика кӀант ву иза. Цо и болх сиха бахьара бохуш, лаьа цунна иза. Мелла а сиха гӀуллакх дина, и гӀуллакх нахана пайде дерзо лууш, оцу дог-ойланца и киншка арахеца сиха делла ду тхо. Хьамзат чӀогӀа и гӀуллакх дагадоьхна, и гӀуллакх лууш ву, сихо йийр яра вай, катоьхна оцу тӀехь болх белаш, дедарло ца еш книга арахеца лаар шен бохуш, и йиъ кӀошт тхайна теллина девлла, хӀинца оцу тӀехь корректура, редактура бохуш болу и белхаш беш ду тхо, Дала мукъалахь, цхьана батта чохь и болх дӀа а боьрзур бу, цул тӀаьхьа и книжка арахеца типографи, издательство балхе аьттоне хьаьжжина сиха арахеца ойла а ю. ТӀаккха и топоними гулъеш ярташкахь тхуна гӀо-накъосталла дина болу нах, уьш тхан хьеший бу, тхан доттагӀий, тхан вежарий хилла церан, уьш Ӏаламат чӀогӀа оцу ярташкахь тоьлларш, диканаш, оьзданаш, хаарш дерш билгал а бовла. ТӀаккха хӀора юьртахь оцу топоними буха дӀаяздина церан цӀераш ю. ТӀаккха оха и киншка араяьлча, цуьнан презентаци я декхар ду, шайга-шайга хаийталаш, шаьш-шаьш кхайкхалаш бохуш, оццул чӀогӀа и гӀуллакх дагадоьхна, иза сиха тӀамах доьлла оцу нахана кхаъ хилла бу уьш. Дала мукъалахь, оха ма-лоьрра, тӀаккха оха дан долийначу некъа тӀехь гӀуллакх чекхдер ду, цуьнан кхиам хир бу. ТӀаккха и книга вайна Сулеймановс бинчунна тӀехь и лара ца вина диснар хуьлийла иза, я юкъа яхаза йисина йолу юрт хуьлийла иза, иштта и меттигаш а лохуш, оцу тӀехь болх бу оха. Иза хӀинца зимма юьйзу хилар сатуьйсу оха, юкъа яхаза йисина йолу ярташ юкъа гӀур ю аьлла, оцунна севцца ду тхо. ТӀаккха шен дика болх хир бац те, халкъ баркалла а долуш, халкъана пайде а йолуш, издани цуьнан хилар дог дохуш къахьоьгуш ду тхо. ТӀаккха ладогӀарна баркалла, юха и санна долу къамелаш оха шуна дӀахазор ду. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла.